Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kaju. Nå. Naamik. Ila. Isilaassaagut. Naamik Kaju. Ila. Maava uungiinnaruma, imila. Ja. Ajorpoq. Seel. Nå, tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Halai. Kaju nuiaraluaratsigu. Takuisiuk? Okay. Illimmi Kajuaraq, takuiuk Kaju. Takuiuk. Hej. Nå, isai. Tassa Kajuaraq nasartaarnikuugami. Issittormiuaqqat. Aanukuju. Hej. Immaqa meeqqat ilaasa aamma taamaattuuteqarput. Tassa. Kajuna. Nå. Ullumi aamma ilissi suliornikuususi ima? Pannakaaliortusi ima? Pannakaaliorutta. Aa. Mama. Umi. Uu. Mama neerutta pannakaatoriartorumaarpugut. Yes. Maassunaas Kajuaraq nassaariga. Kajuaraq illit aamma pannakaatorusuppiit? Oo. Misilikkusuppaagu. Oo. Illimmi Sean? Aa? Imaappoq. Angerpua. Angersuataarpoq. Illit aamma remouladelertarpiuk pannakaaq? Naamik. Kajummi remouladelertarpaa? Aappi. Suna, maani illit pannakaaq remouladelertarpigit? Uanga remouladelerneq ajorpoq kisianni mamaladelertarpara. Uangalu. Uanga mamaladelerlunga mamarineruara. Aamma flormeliserlugu. Flormelisi taakkua sukkuusat qaqortut. Ja. Taama takunikuuakka. Qanormaa? Sirup. Ja, siruppi. Canadami siruppilertaraat. Taava pannakaajaqqat, Amerikkarmiut pannakaavit. Mikisunnguit. Mamarunaat. Silittukullaat. Mamareruloruloruloorpakka. Aa. Taakkua. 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 Amerikkarmiut pannakaaliaavit siruppilerlugit. Qanoq ittunik taava sanavisi? Nalinginnaasut? Okay. Nalinginnaasut. Uu. Ima nittartakkakku malinnaalluta imaattoq sanagatta. Oo. Ja. Uanga nalinginnaasumik aamma allatulaa sanasarakkit. Aamma Amerikkarmiusut taakkua pannakaat. Aa. Amerikkarmiut pannakaaliaat sanallugit nuannarisakka. Uu. Mamarnermut nuakuulivippunga. Naa. Aamma takulaarsinnaagaluarparput pannakaaliornersi uanga suli takunikuunnginnakku. Takulaassavarput? Qaa. Qaa. Massakkut pannakaaliulerpugut. Taava. Nittartakkakku aasiit misissuigatta. Pannakaat qanoq sananeqarsinnaanersut. Uanga nalinginnaasumik tassa nammineerlunga pannakaalioriaaseqarpunga. Kisianni ullumikkut nittartakkakkut pannakaap Sananissaanut malitassaq atulerparput. Massakkullu aallartissutigissavarput. Qajuusat manniillu sisamat aalallugit. Taava sinneri sukkut, taratsut, vaniljasukkoq, uanilu vaniljepaste atussavarput. Taavalu immuk 3 deciliteri. Isiginnaarluarisi, malinnaalluarisilu. To. Fire. Mianersorinam. Wow. Kiappa. Kajupajuk, nangissavara. Massakkunngooq. Punneq aannikoq. Uanilu punneq 25 gram Lurpak atorparput. Immuk. Immuk atoriarlugu uku kingulliutissavagut. Uanilu sukkut alussaat nalinginnaasoq ataaseq atorparput. Kuinnarpagut. Sådan. Taava salti annikitsuaraarannguamik atussavagut. Alussaateerarluunniit ataaseq angivallaarujussuarpoq, taamaattumik immamineerannguaq immaqa itumannut kuisilaassaanga annikitsuarannguamik, tassanilu immaqa qanillillugu takusinnaavarput qanoq annikitsigisumik atorneri. Aana, piareerpit? Pum. Sådan. Immaarannguaq. Taava vaniljesukker. Unalu imerpalagami aamma annikitsuaraarannguamik. Immaqa una aalatererutsigisat Kaju qummuulaariarukku. Aap, taamaaligukku uunga kuilaassavara. Ups. Tassa taakku akui atussavagut. Ilai aamma nalinginnaasumik mannik ataaseq marlulluni aamma atorneqarsinnaasarpoq. Uanilu manniit sisamat atorpagut. Taavalu saltililaarlugu, vaniljasukkulilaarlugu. Qajuusat immullu. Massakkullu siassavagut. Så massakkut kingulleq naammassilerparput. Tada! Aajuna. Hov. Tada! Ja, sådan. Massakkullu pannakaatulerpagut. Tunissavakkit. Aa, kissalaarput. Ui. Immaqa aamma meeqqat ilaasa isiginnaartut pannakaalioreernikuupput, pannakaallu mamaralugit. Kaju, sunaana? Remoulade. Kaju, remoulade mamarinermut. Immaqa mamalaadilerlugu. Remouladelerusuppiuk? Immannguaq misilinniaruk. Imaluunniit tassa illit arlaat. Kajuliaas. Mamalaat misilissaviuk? Okay. Ja. Nalunngilaq. Oh, soorlu eqqumiitsuliortoq. Nai. Uangamita immaqa imaaliguma. Uup. Uup. Takuuk. Illit. Kajungavoq. Ai. Ja, ammalorsissavara. Pam, padam, pam, pam, pam. Padam, pam, padam, pam, pam, pam. Takanna. Ajunngillat. Aatsaavissuaq uanga misilippara manniit sisamat atorlugit pannakaaliorlunga. Malunnalaarpoq. Kisianni allaanerussuteqarpallaaq. Ilaanni uanga mannik ataaseq marlulluunniit atortarpakka. Oo, nungoriikatappiuk? Oo. Kajuliaasiit. Tullianimita ilaa suliussaagut. Oo, mikisuaqqat ammalorsarput. Aa, kokoscola. Aa, misilikkumaarpagut taakku sanallugit. Okay, tulliani aamma isiginnaaqqinniarisi kokoscolaliarumaarpugut. Takuss! Nunguppamma. Kaju sukkaannaq nungupallakkaa. Taava suli uanga oqalorujoortunga. Kaju perlilersimavoq. Taava uagut pissaqanngilanga Kajuarlu. Peqalaarpoq. Aa, okay. Ja. Yay. Så Kajumuna, Kaju remouladetunngitsoortoq. Ja. Oh. Nå, immaqa perlilersimanermik ingerlaannaq neripallaannarami sukkaannaq. Aa. Imaallaat paasivarput Kajup pannikaa mamarisorujuugaa. Ila. Nungunniaraluaratsigit. Nungunniajulertooratsigit. Nungungajaaq. Taava imaallaat pissaqalaarputit. Jee, imaallaat Kajuarlu. Uagut pannakaatussaagut. Ilaa remouladelernagit. Nå. Aa, Seanimi, aamma Seanimi. Aa, aamma Seanip pingasuullu taava. Aappi. Illit remouladelerniarpiuk? Oh. Oh. Remouladelerniarpit? Remouladelissaviuk? Pannakaat ilaa eqqartorpunga taanna soorlu Amerikkarmiut pannakaaqartut. Taava Indiamiut. Aa. Imatut pannakaaviunngilaq kisianni tassami pannakaatut ilisseqarpoq siattarput aamma. Aa. Kisianni qanoq. Sukkoqanngitsoq. Ja, iffiatuusat atortaraat. Ja. Iffiaqaqortuusassuaq pannakaaq. Aa. Sukkoqanngitsoq. Aa. Qajuusaannangajak. Ja. Mannilluugunarpoq. Ja. Taamaattut Indiami qanoq taasarpaat, roti. Oh, roti. Ja. Tassa isumaqarpoq iffiaq. Aa. Iffiamik isumaqarpoq. Taanna siariarlugu taava karrylertarpaat miseeraq. Arlaat neqilerlugulu. Kukkukooq imaluunniit. Mama. Eqqaamappianngilara sava. Aa. Taava kinittarlugu taanna pannakaaq kaarimut nerisarlugu. Uanga mamarunartussinnaavara. Mamartorujuuvoq. Ja. Soorlu imaattoq rullekebab. Atassami. Aa, ilaa aamma taamaattuusaaq qorma. Aa. Aamma soorlu tortilla atorluni Mexicomiut nerisartagaat. Tortilla, imaluunniit qanoq taasarpaat? Tortilla. Aa. Aa, tortilla. Illit marluugaangamik Spaniamiusut jooinngortarami. Aa. Taava allaqqasaarpoq tortilla. Aa. Kisianni tassa tortilla. Tortilla. Ja. Tortilla. Oo. Aamma taakku aamma pannakaajussuusarami ilaat. Qanoq nammineq sanallugit aamma nuann'? Ilaa qanormi nammineq sanasarput. Immaqa ajornanngitsuaraassagaluarpoq ilaa. Nittartakkakkut aasiit nanisariaassapput. Ilaa, qanoq sanarujoorluni nuanneq. Ilaa. Aammami una iganeq nuannersoq. Iganeq ilikkarneqartariaannaasarpoq. Ilaa. Uanga meeraallungali ataataga ikiortarnikuuara igasoq imaattarnikuugami: Mali, ikioq, vil du hjælpe mig? Danskisut oqarluni. Taasarpaanga Mali. Soorlu Malik kisianni K-taqarnani kisianni. Mali. Mali. Aamma taasarnikuuaanga Umu. Umu. Kisianni iganeq, igallu nuannertorujuusarpoq. Immaqa aamma isiginnaartugut meeqqat ilaat angajoqqaat tikiorlugit igaqataasarput. Illit taaguuteqarpit? Suu, taatitarnikuuvunga imaluunniit aqartillugu. Imatut taaguummik imatut peqannginnama kisianni aqartillunga. Nui. Nui. Aqartittarnikuuvunga Kuannissunnimaatima. Kuannissunnimaatima? Ja. Kuannissunnimaatima. Taava taamaallaat Najamma Ani, aneertortarnikuuvunga. Ani. Naja, Ani. Immaqa meeqqat ilaasa isiginnaartut aamma aneqarput imaluunniit Aleqa, Angaju, Nuka, Naja. Aqqalu. Aqqalu. Ja. Ko, taaguuterpassuit. Ilaa. Danskisut ikinnerusarput. Ja. Nå, imaattukkut. Qanormaa taanna. Miki Mikileq. Aa. Miki Mikileq takulaarsuarput. Ja. Sinippoq. Sininngilaq, toqusimavoq. Naa, siniinnartoruna. Iserit. Uissinnavit? Hallo? Ilivertariaqarparput. Qanoq? Nuna assariarlugu ilillugu. Nunamut? Iluaakkuna? Ajunngilaq, anersaa qilaliartussaagami. Igutsannguaq, nunamut ililerpatsigit. Nå, ajunngitsunnguugina. Timi nunamut ilissaaq, anersaaq qilammukassaaq. Eqqumiik, anersaaq qanoq qilaliartarami. Ilisaasuniinnikuuvunga. Sanningasuleeriarlugu tussiartarput. Naa, taamaanna qilaliartoqartanngilaq. Imaaliorani ajornginnerussaaq. Inniki, Tukkuli, Taavali, Sammuli, Silja, Tukku, Tukku, Tina, Sooq. Naamik, taamaaliorneq ajorput. Sooruna? Naamik, sanningasuleeriarlugu tussiarfigisarpaat. Naamik, nalunngilara sussasugut. Saa illit naalagaassavit? Nalunnginnerugakku. Uattulli nalutigivat. Uangaana takoqqaariga. Naluammi. Ilumut. Naamik, naluat. Anersaava singivoq. Jee, supaariartigu. Qilammut apuunniassaaq. Inuulluarit, igutsannguaq, maanna qilaliarputit, qilaliarputit. Qilaliarputit. Isigaluta ajunngikkiga. Anersaava tappavunga pivoq. Igutsaq maqaasissavara. Ilisimasarinngilamma. Kisiannimi. Tupin, igutsaq tappava. Ilaa. Nakkarnikkuni ajunngilaq. Nakkarsinnaanngilaq, inngilinngornikuugami. Aat. Tassa inngilinngornikuugami. Aamma illit inngilinngorumorputit. Okay. Kisianni nuannaraara unialuugama. Kammaqarpunga Miki Mikileraq. Ia, Miki Mikileraq angisooq. Ap. Miki Mikilerarli aasiit unialuarli. Ila, isumagut tamatta assigiinneq ajoramik. Ia. Imaluunniit periusigut tamarmik assigiinneq ajoramik. Illit qanoq iliussagaluarpit? Immaqa inguttaammat. Assut, immaqa sanningasulertariaqanngikkaluarpara. Naluakku aamma inguttaat soorlu arlaannik upperisaqarnersut. Ila. Uanga meeraallunga. Igalaa ammasimagami anaanaga erruerujoortoq. Taava ila allanik inoqanngivippoq. Taava oqarsimallunga: Anaana, pulaartoqarpugut. Taava anaanaga tupalluni imaalluni pulaartoqanngilagut. Taamaallunga: Joo, aajuna. Niviuk. Pulaartoqartugut. Taava imaallunga: Nerisitsigu, nerisitsigu niviugat. Taava imaallunga anaana: Naamik. Ilumut inequnaqaaq. Sutortinniorlugu. Taavagooq iipili aggoriarlugu seqquluttunillu nerisippara. Aali, niviugamma ila. Inequgalugu. Aamma kumaqarnikuuvunga. Illit kumaqarnikuuit? Naa. Uanga kumaqarnikuuvunga. Aammami illit. Uanga kisianni meeraallunga qapertarnikuuvunga. Taava soorlu meeqqani, meeqqat allat, kummattut. Uanga kumaqarneq ajorpunga qapeqqasarama. Qapertalertuugaanni? Naa. Taava. Uanga kammaginerpaasara kumaqalerami. Uanga kumaqalernanga najangi kumaqalernikuuvoq. Aja. Maani nujakka naannermut. Uffa ilaginerulaarlugu. Nujappit immaqa eqqaalippallaanngitsoq. Kumaqalerluni. Qanoq taakku kumaqarluni? Ungilannarpa? Aa, aamma taamaassimavunga. Anaana kumaajarsimagaminga. Ataasiaannaq kumaqarnikuuvunga meeraallunga. Eqqaamavara piiarai. Taava equutissiamut ilisarlugit toquttarlugit. Taava imaallungagooq: Anaana, toqunnagit inequnaqaat. Inequgisarsimavakka soorlu ipernaat, aasiaat, niviukkat, kumallu. Immaqa aalasuut nuannarisarsimagakku. Eqqaamavara aamma paarisarnikuullugit aasiaat. Massakkut tamarmik quilertanarivakka. Imaattarpunga. Kisianni ullumikkut eqqartukka nuanneq. Ja. Kisianni aamma Issittormiuaqqat tassa naanialissagami. Ja. Meeqqat takoqqikkumaarpugut. Bye, bye.